Luka dal 7 Caang riatnak. Keimah zong hi bawi ngan deuh kuttang i a ummi ka si. Cun keimah kuttang zongah cun ralkap an um ve. Hi pa cu kal ka ti ah a kal ko i khi pa cu ra ka ti ah a ra ko. Cun ka sal zong cu hihi tuah ka ti ah a tuah ko, a ti tiah va chim u, a ti hna. Hi bia a theih tikah Jesuh cu a khuaruah a har i a hnulei ah aa mer i a zultu zapi hna cu, "Hi bantuk zumhnak hi dah ka hmuh bal lo, Israel mi hna lak hmanh ah," tiah a ti. Lamkaltu hna cu ralbawipa inn ah khan an va kir i a sinumpa a rak dam kha an va hmuh. A hmun hnihnak ah Hebru dal 11 caang ruknak. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Kan daw biktu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni tiang Bawipa nih harsatnak chungin lam a kan hruai. Ngaihchiatnak le lungretheihnak karlak ah Pathian thangṭhat kho dingin nunnak a kan hlanhmi hi a sunglawi taktakmi a si. Tuzing caan ah caan saupi kan sinin aa ṭhenmi hna kan nu le kan pa, khualtlawngmi hna nan mithmai kan in hmuh ṭhan hna tikah kan thinlung aa phundang ngaingai. Nan kut kan in tlaih hna hika hmun tein nan hika nan hun phanh khawh caah kan lung aa lawm tuk ti kha keimah pumpak zong in hun langhter ṭhan ka duh. Tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin tlangtar ka duhmi cu Jesuh a khuaruah a hartertu zumhnak ti kha tlangtar ka duh. Jesuh a khuaruah a hartertu zumhnak ti kha tlangtar ka duhmi a si. Baibal kan rel tikah hin phun hnih in ṭhen khawh a simi cu Jesuh Khrih vawleicung taksa in a rak tlon len lio ah a tuahmi thil an hmuh ruangah mi tampi an khuaruah a har i cu an khuaruah a har ruangah Jesuh nih ka zul u tiah a ti na lo nain Jesuh cawnpiaknak a ngaimi minung tampi an um ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Sinain tuzingka ah kei nih kaa thimmi hun char ka duhmi cu kha he a lingtalet a si. Mi tampi nih Jesuh a tuahmi an khuaruah a har lioah Jesuh tu a khuaruah a harmi zumhnak kong kha kei nih chim kaa timhmi a si. Jesuh a khuaruah a harnak hi Baibal ah hmun hnih ah kaa hnih ah kan hmuh ti selaw kan pelh lai lo. Khelkhat in cu khuaruah a harmi ah hin negative le positive timi a hnauh le a pawng in ṭhen khawh a si. Tuten ah kaa tinhmi hi Jesuh a khuaruah a hartertu hi a pawng le khana a timi zumhnak a ngeimi pa i a nunnak kong kha hun char ka duhmi a si. Luka dal sarih kong hi kan zapi nih kan hngalh dihmi a si. Rom ralbawipa kong a si. I Rom ralbawipa cu sinum salpa a ngeih i cu a salpa cu a dam lo tikah Jesuh Khrih hi damtertu a si ti hi fiang tein a hngalh ve caah Jesuh sin ah cu a salpa damnak ding ah zeitindah kar ka hlan lai ti kha khua ruatmi a si ti cu Baibal ah kan hngalh dihmi a si. Hika zawn ah Baibal hi saupi hun rel ding ah hin a caan a um lo caah a sining tlawmpal kan hun chim a si ahcun Jesuh Khrih cu Capernaum timi Capernaum hi Jesuh Khrih vawlei ah a tlon len lio ah Mirang holh in kan chim si ahcun a headquarter a si. Rian a ṭuannak ah a biapi bik i a hmannak hmun kha a si. Cu hmun ah voikhat cu a hun kal i cuka ah cun Rom ralbawipa nih Jesuh Khrih hi damtertu taktak a si ti kha a hun zumh ve tikah cun Jesuh tonnak khua a khang. A tonnak khua a hun khan tikah zeitindah a khan ti sullam kal a hei thlah hna. A hun thlah hna i Jesuh Khrih sinah cu a salpa damter ve ding in nawlnak kha a hei kaltermi hna a si. Hika zawnte ah a cungah a dihlak hun rel kha a sau caah keimah hi ka pum in ka hun in dong lai ka ti ah cu a dongtu dingah kaa tlak fawn lo ti kha a ti. I a inn lei ah cu lamkaltu a thlahmi hna an hun ra tikah keimah nih Jesuh Khrih cu ka hun in dong lai tiah ka ti tikah hin kaa tlak fawn lo ti kha ka hmu a ti. Cun keimah hi ralbawi ka si ve ko caah Mirang nih cun centurion tiah an man i a kut tang ah hin ralkap zakhat hrawng an um lai ti kha cucu Bible hrilhfiah thiamtu pawl nih an ṭialmi a si. Ralbawi pakhat dirhmun in ka kut tang ummi hna hi kal ka ti an kal ko, ra ka ti an ra ko. Cun sinum cungah cu lio chan ah an rak tuahmi cu hihin tuah, tin tuah tiah cun an rak chim ningin an rak tuah dih ko hna caah nangmah pi ka inn i rak rat ding zongah hin kaa tlak lo caah a lang in dam seh na ti ahcun a dam ko lai tiah a tinak zawn te kha hika zawn Bible ah kan hun hmuh khawhmi a si. Cu bia cu an hei chimhter ṭhan hna tikah hi lamkaltu Judah mi rianṭuantu pawl nih hin hi Rom ralbawipa hi zeitindah an ti ti si cun bawmh awkah a tlak taktak mi pa a si ti kha Jesuh an chimh. Zei ruangah tiah cun kan miphun a kan dawtu pa a si. Pathian thangṭhatnak ah biakinn hmanh a kan sakpiaktu pa a si ti kha Jesuh sinah an hei hngalhtermi a si. Cu bantuk in Jesuh Khrih nunnak ah cu ralbawipa nih amah nih a tonmi sining tein a lang zongin zumhnak in nangmah nih dam na ti ahcun a dam ko lai tiah a tinak zawn te kha Jesuh a khuaruah a harnak zawn a si ti kha hun langhter ka duh. Jesuh Khrih a khuaruah a har taktak. Judah mi hmanh a si lomi cu Rom mi Gentile tiah timi Judah mi a si lomi pa nih a hei zumhnak le confidence zumh ngamhnak a ngeihnak kha Jesuh a khuaruahharnak a si ti kha langhter ka duh. Hika zawn ah Jesuh Khrih a khuaruah a hartertu Rom ralbawipa i a zumhnak te hi pahnih tein hun char ka duh. A pakhatnak cu zei ruang ah dah Jesuh a khuaruah a har? A ruang loin Jesuh a khuaruah a har lo. Zeizong vialte kongah Jesuh a khuaruah a har lo. Rom ralbawipa nih a ngeihmi zumhnak kongah a khuaruah a harmi te hi mifim mi nih Bible hrilhfiah thiamtu nih an charmi lakah pahnih te langhter ka duh. A pakhatnak ah Rom ralbawipa nih Jesuh cung i a zumhnak cu a nungmi a si ti kha si. Khelkhat in kan chim ahcun Rom ralbawipa nih Jesuh Khrih cung i aa bochannak cu a ṭhangmi zumhnak a si ti kha hika zawn ah kan hun char khawhmi a si. A ṭhangmi kan timi le a nungmi kan timi ah hin mifim mi nih tampi an ṭialmi lakah phun nga te hi tuzing ah thazaang hun i lak ding in char ka duh. Cu a dot khatnak ah a ṭhen panga kan hun ṭhen ṭhan a si ahcun a pakhatnak ah zumhnak ah a nungmi kan timi le zumhnak ah a ṭhangmi kan timi hna nun ah aa ṭhen kho lomi cu an ti. A luan ciami kan kaltak cangmi sining kha an hei len ṭhan lengmang an ti. Kan ton ciami sining kha an hei char ṭhan lengmang an ti. I Rick Warren timi hi The Purpose Driven Life a ṭialtu pa a si. A ca i an rel tuk i Kawl khi zuar a ṭha taktakmi the best selling an ti an zuar ah tha a khi yong a ta kong le kawl chim cun an zuar khawh taktakmi ca a hun ṭial i cu ahcun zeitindah a ti ti sun kanmah minung hi a ti kan rak ton ciami a liam ciami sining in nih a chuahtermi minung kan si a ti. Sihmanhsehlaw cu a liam ciami sining thonginn chung i a tla ding cu kan si lo a ti. Minung hi kan ton ciami thil he ṭhen awk kan ṭha lo. Nihin ni ah keimah ka dir khawhnak cu ka rak liam ciami ka nunnak he pehtlai tein ka nunmi ah khan nihin ni ka kum zat ka dirmi kha chim duhmi a si. A liam ciami sining he kan nun hi ṭhen awk a ṭha lo caah cu a liam ciami nun cu va kir ṭhan i va zoh ṭhan lengmang kha a hau a ti. Amah belte kan hngalh dingmi cu kan kir kan ti tikah hin cu a liam ciami sining i thonginn chungah a tla ding cu kan si lo ti. Ma cucu ruah awk a tlak taktakmi bia a si. Caan tampi ah mi tampi hi a ti a liam ciami sining thonginn chungah a tlami tam tuk kan um. Kan i hliphuak kho lo. Cucu zeidah a langhter cun minung kan sinak ah kan tuanbia a ṭha lo kho men mi zei maw cu? Kan rak ton ciami tuanbia ah hin mi nih cohlan awk a tlak lomi tuanbia kan ngei kho men. Mi nih rel awk a tlak lomi tuanbia kan ngei kho men. Kanmah le kanmah hmanh lung i sak loin vawlei kar ka hlannak ah hin kei cu Kawl holh chim cu a pit a nasa hma he a khatmi minung ka si tiah kan ruah khawh men. Cu minung cu tam tuk kan um i cu bantuk thonginn in a luat lomi minung tam tuk kan um ee a ti. Minung hi mi zei paoh sin cun kan luat kho an ti. Luat khawh ti tikah tahchunhnak ah ka duh lomi minung sin cun ka tli kho, ka zaam kho. Asinain mah sining chung kanmah le kanmah sining in cun ahohmanh a luatmi kan um lo ti. Chim duhmi cu keimah nih ka sualnak kaa hngalh, kaa pheh thuh len zongah Bawipa le keimah nih kan hngalh. Na sualnak cu zeitluk man in na lungthin ah a ṭha lomi ruahnak mi cungin a khanmi um ah khan lenglei in naa ṭhatter len ka ṭhatter len zongah keimah tein ka lungthin a thian lo cu kaa hngalh ti kha chim duhmi si. Sinatein cu le a hnulei simi sinak nih thong i a kan khumh lo ding cu a biapi taktak. Kha sining kha kan va len ding cu a si ko na tein kan sualnak le hnulei kan philh khawh lomi sining nih kan ka hleng in a phelh lo ding kha a biapi taktak mi a si ti kha hika zawn ah kan hngalh i hika zawn te a hun char ka duhmi cu ka sual ko ti kan i hngalh ko ahcun khamhtu Bawipa fuhpenh cu philh lo a hau. Mi zeimaw hi innchung khorkhar ah lumaih kan ṭuan ngai. Pastor zong hi lumaih kan si kho men cu. Innchung khorkhar ah hin misual dirhmun in aho paoh sualnak ah cun kan um ko sihmanhsehlaw kan nun i remhnak ah khan kal si loin kan sining pi ah thong kan tla peng. Nu le va kan i dawt ding ti kan hngal ko na rawraw in nupi cungah dawtnak ngeih lo. Vale cungah dawtnak ngeih lo, nu le upat thiam lo, hawikom cungah dawtnak ngeih lo, cu bantuk in i hliphuah i timh lo in kan sining pi ah tan peng aa timmi minung kan tam tuk. Nihin ni ah cu sining cu Bawipa nih a kan duhpiak lo. Kan nun ah a tharmi dirhmun ah kar hlan i amah Bawipa he pehtlaihnak nun fek kan ngeihnak thawngin mithar sining kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Na nun hlun ah hin thong na tla peng rih ko ma ti kha biahal kan duh. Ka nun hlun ah thong ka tla peng sual rih ko maw? Khamh zumhnak ah kar a hlangmi hna nun ahcun cu sining ah thongtlak peng kha an i tim lo i a tharmi nunnak ah zeitindah kar ka hlang lai ti kha an i tinhmi a si ti kha cucu a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi a si. Lot nupi hi Pathian nih vancungmi hmang in nan nunnak dingah tli u a ti. A tli ve ko. Sinatin a hnulei i a ton ciami a sining, an inn le an lo le an khua Sodom le Gomorrah a sunparnak le a lianngannak kha a tlaihchan tuk tikah cun e kaa mer ta lai a van ti a van i mer tikah cun cite tung ah aa cang ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi si. Nihin ni ah cite tung aa cangmi zumtu kan si sual maw ti kha nihin ni ah zuam a kan cawh. Cu sining in i hliphuah i hmailei ah tlik ding kha nihin ni ah zumhnak ah a ṭhangmi hna nun ah a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ah zumhnak ah a nungmi le a ṭhangmi hna nih cun zeidah an tuah ti cun i pahrunnak kan timi le ṭihnak kan ngeihmi le sualnak kan ngeihmi kha tei khawh an i tim peng ti. Tei an i tim peng. John Jones timi nih a chimmi cu ṭihnak kan timi hi leithuan bantukin na thuan peng a si ahcun na ṭihnak cu a ṭhawng chinchin lai a ti. Nihin ni ah ka chim lengmang hi ṭihnak kong hi a chim pawl cu ka si lai ka ti. Cawnpiaknak ka kal zongah ka chim peng. Kan si cangmi reality pi kan thlen khawh lomi ah hin kan thlen khawhmi cu kan zumhnak le kan ruahnak a si. Kan ruahnak ah aya ti ka ṭih tuk tiah ka aupi peng ko i ka thuan peng a si ahcun kan dir kho lai lo i kan ei tik hmanh ah kan ka thaw kho lai lo. Kan ih tik zongah kan i hngilh kho lai lo. Kan rampi kan dawtnak kong kha cu va chia rih usih. Kan ṭihnak nih hin a kan ihter kho lomi minung kan tam tuk. Ṭih lo ding ka tinak a si bak lo asinain leithuan bantukin thuan i timh lo ding cu a biapi taktak. Kanmah nih cu kan ṭihnak cu aya ti COVID lio zongah tampi ka rak chim kha. Kan cum vanpi zeiti hrawng kan um i ka si rua hei ti phun i ka tak lin hei ti hrawng i sai khawi na hei zawt phun kha cucu a si awk a si lo. Nihin ni a cang rih lomi kong i ruah chung tuk hi a si awk zong a si lo. Kan sining tu ah zeitindah kan ṭhawn lai ti tu kha Bawipa ah kan nun dihlak pek tu kha biapi mi si. Kan i pahrunnak, kan sualnak vialte kha Bawipa nih a kan ngaihthiam i a kan teipiak cang ti kha cucu kan fian a hau. Ngaihthiam mi lawng si loin kan sualnak vialte hi Bawipa nih a kan philhpiak dih cang. Cucaah ka philh khawh lomi sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo ti kha kan hlabu ah na sualnak ka sualnak nih hin a kan ṭihter peng awk a si ti lo. Nihin ni kan tonmi sining ah hin cu kan i pahrunnak kan ṭihnak le a ṭha lomi kan sinak kha zeitindah kan tei lai ti kha zumhnak in kar hlangmi hna nun ah a ummi a si. Ṭihnak kan timi le zumhnak hi aa ralchanh bakmi an si. Ṭihnak hi zumhnak i a ral a si. Fear is the enemy of faith ti an ti. Cu ṭihnak kan timi cu zumhnak aa ralchanh taktakmi a si. Nihin ni ah nang le kei cu Bawipa nih Pathian cu kan si lo nain vawlei ah amah ai ah a kan chiahmi kan si caah kanmah zumtu nun zoh in zumlotu hna an tluk rih lo ding a biapi tuk. Kanmah an kan zoh ruang i midang an khupther ding kha kan i ruah cikcek a hau. Pathian rianṭuantu ka sinak ah cucu ka ruah ngaingaimi a si. Pathian hi zeidang pin kei cu a dawtnak ka langhter kho lo. Pathian nih a kan dawtnak kan langhternak hi kan ralṭhatnak le kan nun theitlai in Bawipa dawtnak mi nih an hngalh ve ding a biapi taktakmi a si. Nangmah pi nih na ṭihnak a luan tuk laklawh cun zeitindah na pawngkam le ka pawngkam nih cun ralchia lo cun an um khe lai. Kanmah pi cu pei kan ral a chia tuk cu. Nihin ni ah Pathian rianṭuantu aa timi tampi minung bom von puah i thideng i ṭih phun i khi vawlei ah ka pil cang le ti phun kan um zong hi kei cu khua ka ruahter bak. Sinatin a ho khi zei ka tinak si lo. Kanmah le kanmah nun hi i check a hau. A donghnak kan chim ko cun Bawipa nih a za ti kan nun a lak ko zong amen a ti khomi nun ngei kho ding kan si a hau. Kan i ruahchanmi zungzal nunnak tu Bawipa kan umṭi ko ahcun fak tuk in kar hlanpi lo a biapitnak te kha cucu hika kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak ah na na zumhnak le ka zumhnak a ṭhannak dingah hin Bawipa he pehtlaihnak ngei zungzal ti. Pathian he pehtlaihnak ngeih ve lo ahcun kan ṭhan anak ding dawk a um lo cu. A thimi dirhmun bantuk hi a nung bantuk kan si nain kan cawlcang lem lo. Cawlcangh te tikah hei lam i a lenglei i emotional movement kha ka chim duhmi si lo. Kan nun ah a nungmi nun kha um peng ding si. I William Eliot timi nih ca a ṭialmi ka duh tukmi cu Vawlei cungah cauk ṭhaṭha kan timi kan rel hmanh ah fimthiamnak tam tuk kan hmuh a si ahcun Pathian bia Bawipa aa phuannak hi Baibal kan rel ahcun zei caah dah fimnak chap lo cun kan um lai ti. Zeicahdah khamhnak kan hmuhnak lam a si zongah zumhnak kan ṭhannak a si zongah zeicahdah thazaang lak lo cun kan um hnga? Vawleicung cauk hmanh nih pei kan nun tampi a sersiam cu. Pathian aa phuannak nihin ni ah Bawipa hi aa phuannak hi a dang lampi khi va ruah ding zong um tuk lo. Bible ah a sining dihlak kan hmuh cang. Cucaah hi Bible kan rel a si chinchin ahcun zeicahdah zumhnak ah ṭhan lo cun kan um khawh lai a ti a ṭha taktak. Thla kan cammi, Bible ca kan relmi, biakinn kan rak ratmi le Bawipa kan thangṭhatmi, Pathian bia an chimmi kan ngaihnak nih hin kan zumhnak a ṭhanter caah thawngṭha bia chim hi line zong in kei cu ngaih dingin thazaang pek kan duh hna. Kei zong hika men ah thawngṭha bia an chimmi ka ngai lengmang. An kanmah nih kan cohlan lomi cu lak lo ding a si ko. Thlarau ram kong hi a thuk tuk ka ti kei cu. Kei ka chim ngam lo thlarau ram kong hi. Thlarau ram ah hin thuk deuh i a kar hlangmi hna nun ah hin co lomi an comi kha kan co lomi tampi kho men. Cucaah Kawl holh kan chim cu phan tuk a um lo. Amah belte Bible ning lo kal tuk tu cu Bible a cawngmi nih cun fianter cu kan hau. Sinain thlarau ram kong ah hin kan hngalh lomi a tam tuk caah nangmah tein va kawl ve hmanh. Keimah tein kawl ve usih. Na khup naa bil deuhdeuh, Pathian bia naa ciah deuhdeuh, kaa ciah deuhdeuh cu a thukmi Pathian nih hngalhnak a kan pek lai. Vawlei nih a pek khawh lomi, vawlei fimnak nih a pek khawh lomi thlarau hngalhnak Bawipa nih a kan pek lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu nun ah pil kha tuk Bawipa nih a kan fial cu nihin ni ah lenglei pi ah va pil khi a kan fial lo. Thil ṭha ṭha par borh sung va hruk len khi kan fial mi si lo. Nu kan si cah dawh tein kan um ve. Sinain na thil ṭha lo zongah thil ṭha ka ngeih lo zongah buai tuk awk um lo. Thlarau ram ah zeitluk in dah ka pil lai ti tu kan ruah ding a biapi. Nihin ni ah hin kan rampi caah kan ngaihchia ti hi kan chim. Ka lung a ṭhat lo ngaingai mi cu kan kaa chim tiang lawng a dihmi dawtnak cu kei cu hmual a ngei ka ti lo. Kan dawt ve ko ahcun dawtmi caah cun zeidang lam tel cu i pek bak a hau ve. A zeidang kan tuah khawh lo hmanh ah kan nun pek an Bawipa sinah thlacam tel cu tei kan mak hau. Nihin ni ah kan kaa tiang lawng cun kan daw kan ti nain pei kan nun nih a zulh lo tikah cun Bawipa a lung hi kan lawmhter hnga ma ti khua ka ruat lengmang. Pathian sinah lungtak tein nun ṭhumh kha tuzing thawngṭha zong nih a kan sawmmi a si. Rom dal hra cang hlei sarih ah cucaah zumhnak cu biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um ti. Bawipa dawtnak kong kan theihmi Pathian thawngṭha bia kan chimmi hi kan nun taktak ah kan i lak ve bak cu a hau. Pumh kan rak rat hin a caan ah cun ka khuaruahhar. Biatak hi pastor nih kan chim hau ka ti caah ralṭha tein ka chim lengmang i a ka uar lomi zong nan um ko le a poi lo, piatana lo. Pathian bia kan chimnak ah minung uar ka kei kaa tinh balmi zong si lo. Zeimawzat caan ah khoi ah a kaimi kan fale kan naule keimi khoi ah kong chim bakmi ka si. Nan ka uar lo zong poi lo. Pathian bia kan van chim, thla kan cam tikah rure rure ti nan holh. Nan khuai ah kaimi hi nan nun taktak ah Pathian nan thangṭhat lo ahcun ruah ngaingai a hau. Thlarau ram ah a leng men i mi he i tonnak men i hla kan sak lo ding a biapi. Fellowship men nak minung le minung kan i ton le fellowship kan tuah i a ṭha tuk ko. Asinain biakinn kan rat tikah kan nun dihlak Bawipa kan abi zeidah thlarau thazaang kaa lak lai kaa ṭinpi lai ti lungput he thla kan sak lo ahcun Bawipa aa lawm lai tiah ka zum lo. Kan fale kan naule cucu kan i ralrin taktak a hau. Phone kan thai kan tuai bia an chim ah phrap tiah kan ni kan nih sawh hna bantuk um i kanmah nih kan in hmuh hna le hmuh hna lo a biapi hrimhrim lo. A nungmi Pathian thinlung ah zeitindah kan um ti hi a biapi bik si. Cucu kan hngalh a haumi si. Kan zumhnak a ṭhannak dingah hin kan i pumh tik zongah pumh sawsawh si loin rel sawsawh si loin cam sawsawh si loin ka nunnak taktak ah zeitluk in dah kaa lak ti kha thlarau ṭhannak a si ti kha chim ka duh. A palinak ah thlarau ram i kan ṭhannak ding le kan nunnak ding ah hin kan kar hlan bak in zumhnak in kar kan hlan hau ti. Abraham cu a umnak hmun bak Bawipa nih na chuak lai a ti tikah a fianmi pakhat hmanh um lo nain aa tlaih topmi cu zumhnak bak in Abraham nih Bawipa a fialmi kha nawlngaihnak lam a zulh. Martin Luther King Jr. hi ka chim ṭheumi si nan theih ngaingaimi pa a si cang lai tiah ka zumh. Hi pa nih a chimmi ka duh tukmi cu hleihlak na kai tikah hin a ti. Cu na hleihlak ah tihin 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 aa kuaihmi kha zei pungsan a si ti zong hi na hngal lo kho men a ti. Asinatein naa thawknak tu kha Bawipa zumhnak he kar na hlan tu a biapi a ti. Nihin ni ah kan hleihlak hi a tawi le a sau kong ka hohmanh nih kan chim kho lo. Zeitindah a pum ma si le a per ma si le a zum ma si lai ti kan ngal kho bak lo nain Bawipa he kar hlang ṭi hna usih ti kha zumhnak ah cucu ṭhen awk a ṭha lomi si. Kan zumhnak kha hmaisa ko hna usih. Caan tampi ah minung kan sinak ah kan kar hlannak dingah kan ṭihmi a tampi ko sihmanhsehlaw kan ṭihmi kha hmaisat si loin zumhnak tu hmai kan sat i cu kan nun lamthluan hleihlak kan kai a si ahcun Bawipa nih pei ṭuanvo a kan lak lai cu. Nihin ni tiang ṭuanvo a kan latu Bawipa a si, amah nih ṭuanvo a kan lak lai. Cucaah kan hleihlak ah hin a harmi zong um kho men nain kan thoknak hi Bawipa he a thokmi zumhnak kan si kha a biapi taktakmi a si. Zumhnak kan timi hi thahri bantuk si an ti. Thahri kan timi hi atu ah hin kan chung tel chungah hin physical exercise pum cawlcanghnak a tuahmi kan tam ma tam lo dik cu ka hngal lo. Keimah hi dam ka duh caah exercise ka tuah. A cheu nih cun zumh lo phun kan um i lihchim hi cu Pathian dawt nain lihchim cu ka duh lo ngaimi si. Khi bia le lam pha ka chim i a zum lo min um na hnu khan e si tak man ti kum zeimawzat ka tuah. Kan halung damnak ding ca le cancer te bantuk hi prevention ca exercise tuah hau ti kha nan theih dih mi a si. cancer si chu zun zunthlum diabetes hei ti bantuk thikai hnalung zawtnak ti bantuk cu nazi minute 20 hrawng 20 30 hrawng kan cawlcangh ah khin kan thlan a chuah ah dam ti kha an kan cawnpiak mi si. Kan sibawi te nih an kan cawnpiak mi cu hlan lio ahcun kan thlan hi farm farm te a chuah ah khin nikhat ah voikhat farm farm te a chuah ah khin kan dam ko an ti pah in, asinain atu cu kan eimi hi chemical a tam tuk cang, dadu a tam tuk cang caah kan eimi pawl nih la sikan kan nei lo, ningcang loin kan um tikah exercise tampi tuah hau, kan thlan hi farm farm te hmanh ngah ti lo, chuai lung chuai ti thlanpi kha a chuah hau cang ti kha an kan cawnpiak peng. Exercise a tuahmi minung le a tuah lomi cu i dan a si ko. Taksa skin taksa kong zongah cun damnak kong zongah mi zeimaw cu chuahka tein a dam lomi kan um ve caah kan chuahka dam lomi pawl kan si zongah exercise tuahnak nih tampi a kham. Kan pum cawlcanghnak, kan thari kan cawlcanghternak nih kan pum a damter bantuk in ee an ti. Zumhnak hi cawlcanghter a hau an ti. Zumhnak cawlcanghter lo ahcun a thimi bantuk, tha ngei lomi bantuk, diar tik zong a huam lo bantuk khin kan um an ti. Kei cu pum cawlcanghnak zong tha ka pek bak. Pathian rian kan ṭuannak ah kan dam a hauh caah kan rak yin ve ding cu pum cawlcanghnak kan hna zong tuah ding a si ka ti. Ti tampin din kan hau, kan kal a thian hau, kan paw a thian hau. Cucaah zeidah langhter ka duh? Kan thlarau zumhnak kan timi cu thahri bantuk si. Thahri cu na cawlter deuhdeuh ah le nangmah nih na hman deuhdeuh ahcun na dam deuhdeuh lai, ka dam deuhdeuh lai. Na cawlcanghter lo i tipi na umter ahcun na zaw deuhdeuh ko lai. Thlarau ram ah zei ruangah dah kan rak dam lo? Kan cawlcanghter dan pei a tlawm tuk cu. Nihin ni ah thlarau ram ah cawlcanghter kan hau. Cu cawlcanghter kan timi cu kan zumhnak kha a tak in kan langh a hau. Dawtnak kan chim ahcun kan pawngkam ah mi sifak kha cawlcanghnak ah pe ko hna usih. Tangka kan pek khawh hna lo zongah kan hmurka, kan thlacamnak le kan dawtnak hna kha langhter kha cucu chim ka duh i a tampi chim awk um nain tampi ka chim ti lai lo. Kan cawlcanghter a herhmi a si. Zumhnak kan timi hi te zumhnak kha a hrin lila an ti. Mah le mah zumh ngamnak kan timi a ngeimi pawl nih hin a hei an hei hrin chihmi cu mah le mah zumh ngamnak si an ti. Minung hi tahchunhnak a mi hmai kan dir a ka ṭih tuk te bantuk kan ti cun kan ṭih thluahmah i kan zumh ngamnak kha a dih thluahmah. Zumh ngamnak ah ya Bawipa nih pei a ka dirpi ko cu ti hngalh i kan dir ahcun zumh ngamnak kha aa peh thluahmah ti si. Zumhnak nih a hrinmi cu zumhnak lila a si ee an ti. Cucaah cun kan nunnak ah hin Abraham nunnak ruat bu tein zumhnak ah kar hlan ding kha ralbawipa a nunnak a ṭhangmi zumhnak nih a palinak a sawh duhmi si. A panganak a donghnak ah harnak chungah Bawipa kha i bochan ko a ti. Na hngatchanmi kha Bawipa si ko seh. Kan hngatchanmi hi Bawipa si ko seh ti. Ṭhennak ah hin ṭihnak le fahnak hi ṭhen awk a ṭha lo. Nihin ni ah kan i tinhmi thil pakhat kong ah hin a puitlingmi thlarau ram kong a si zongah, a puitlingmi nuncan ziaza kong a si zongah, a puitlingmi cawhnuk le khuai le tin a luangmi sining kan phanhnak ding zong ah hin harnak le ṭihnak kha ṭhen awk a ṭha lo. Fahnak cucu ṭhen awk a ṭha lomi a si. Cu bantuk kar kan hlannak ah kan har tikah hin lungdongh lo cu biapi taktak. Kan fah caan um ko lai. Kan kan celh lo caan zong um ko lai. Thlarau ram i kei cu kung ṭhu ngahmi khi ka ti hna i thlarau ram ah hin awn sawsawh hmanh i zat ding si lo ka ti. Kung ṭhu ngahmi dirhmun kha i timh bak hau. Distinction a hmumi minung dirhmun ah i timh a hau. Cu bantuk i thlarau ram i a puitlingmi sinak dingah rak pek ding ve mi cu khup hna dawkaw fakpi rak bil ve hauh cu. Bible hna dawkaw tampi rak i ciah ve hauh cu. Thlarau ram ah tampi i peknak dawh rak hauh cu. Cu bantuk ah ka huam lo ti ti caan um. Kan nunnak hi aa pai. Pathian duhning le Satan duhning aa pai peng. Kan caan tampi Bible ka rel lai van ti bak ah khin rel duh hlah, rel duh hlah. Kan huam lo cu. Kan ba sinatein Bawipa nih a kan duhpiakmi cu rel na nunnak ah lam aan hruaitu a si lai tiah kan ti. Nihin ni ah na nunnak hin aa paimi sining ah kan nun ah aa paimi sining ah in ahodah na teiter deuh ti kha biahal kan duh ko. Mipa pakhat nih ui nak le uirang pakhat ngeih an ti. Uirang kha ṭhawng seh ti a duh paoh ahcun rawl tam deuh a pek. Thawngṭha zong rak chim bal rua ka ti. Uinak kha ṭhawng deuh seh a ti ahcun uinak kha rawl a pek ti. Na thlarau ṭhannak dingah hin thlarau lei ṭhang deuh seh ti na duh ahcun Satan nih a kan duhpiakmi kha thapek lo bak kha a hau ko. Rawl pek lo bak a hau ko. Kannih cu Satan dawk rawl kan pe tuk cu caan tampi ah. Kannih kan nunnak ah thlarau ram ah ṭhawn kan duh sun. Mipa pakhat nih uirang kha ṭhawng seh ti duh ahcun uirang kha rawl a pek i a ṭhawng. Kan nun zongah cucu kan hngalh ding a biapi taktakmi a si. Cucaah cu Rom ralbawipa nih a ngeihmi zumhnak a ṭhangmi kan timi a panga kha kan nun ah cucu thazaang i lak hna usih law a pahnihnak a ngeihmi cu contextualization a hman ti si. Contextualization a hman timi cu ye khan nye khan timi khi si. Bible sian ah ma cucu kan cawnmi si. Kan kokek sinak kha hrambunh in Bawipa a khuaruahharnak ah a zumhnak kha a langhter. Zeidah a langhter? Amah cu ralbawi a si caah ka kut tangah ralkap zakhat hrawng ka ngeih ve ko caah hi pa cu ra ka ti a rai kal ka ti ah a kal ko. Cucaah nang cu cu ralbawi vialte nak hmanh in a ngan deuhmi Pathian na si caah na thil ti khawhnak a ngan tuk ti hi bu ka zum ti kha dawk a chim duhmi si cu. Nihin ni ah kan biakmi kan Pathian i a dawtnak aa phuannak hi ka dangpi va ban duh hna hlah usih. Kan ti ram in dawk Bawipa nih a kan khamhnak hi a langhter zungzal cu. Kan fing le kan tlang in dawk Pathian humhaknak hi tampi kan hmuh cu. Kan Laitlang a hmawngmi a ruang tampi ruang i thingkung ramkung kan hau tukmi tu cu ruah awk a um ngaingai. Chim duhmi cu ka dangpi ban duh hna hlah usih. Kanmah ti ram te sining in dawkaw Bawipa nih a kan khamhnak le a kan kilvennak hi chim cio la tampi chim ding nan ngei le nan ngei cio lai. Kan ngeih ko cu kan thih ding tluk in kan thih lomi hi kanmah thil ti khawhnak a ruat hna hlah usih. Pathian humhaknak a si ti hi kan chim lengmang ding le a tang rihmi kan nun zongah kar kan hlan ding a biapi. Kanmah tein aa kilveng khomi ahohmanh kan um lo. Kan rampi a damnak ding zongah kanmah tein kan i kilveng kho bak lai lo. Bawipa kan fuh penh peng a hau. Cucaah Rom ralbawipa nih keimah zong ralbawi ka si caah ka kut tang ummi cu ka chim ningin an tuah dih. Bawipa na bia ka khat hi hmual a ngei tukmi le very powerful a ṭhawng tukmi a si ti kha ka zumh ti kha dawk a langhter duhmi si cu. Nihin ni ah cu Pathian kan zumhnak cu ralbawi vialte nakin a ngan deuhmi Bawipa a si ti philh hna hlah usih. Zeitluk i a ṭhawng kan timi minung nak zong i a ngan deuhmi cu cu ralkap bu Bawipa Pathian a si ti kha kan fian a haumi a si. Cucaah nihin ni ah hin Hebru dal hlei khat caang ruknak ka relmi zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo ti Pathian lunglawmhter khawh zong si lo. Pathian a khuaruah kan harternak ah hin na mi kong kan ceih ṭhawn tukmi khi Bawipa a khuaruah har hlah seh ti ka duh. Ah hi tluk kumza a tling cangmi HBC pawl hi an mi ceih ṭhawn lawng a si ti Pathian a khuaruah har ahcun ngaihchia awk tlak taktak zumtu kan si lai. Eh ani cu naite a pei Bawipa dawtnak a co ko ka ti a zumhnak a ṭhawng tuk hringhran hi ta timi minung si kha kan hau. Pathian Jesuh Khrih a khuaruah a harmi ah hin Mark dal ruk caang ruknak kan rel a si ahcun a chuahkehnak Nazareth khuami nih an zum lo caah a khuaruah a har ti kha kan rel. Cu ruangah Jesuh Khrih nih khuaruahharnak tampi a tuah lo ti kha Mark dal ruah ah kan relmi si. Rom ralbawipa a zumhnak cu Jesuh Khrih a khuaruah a har tuk caah khuaruahhar thil a tuah ve Jesuh Khrih nih. Kan zumhnak ah Bawipa khuaruah a hartertu zumhnak tiang kan ngeih ahcun khuaruahharnak hi Bawipa nih a tuah lai ti hi cucu a fiang taktakmi a si. Cu zumhnak nih a hei hrinmi cu damnak a si. Cu zumhnak nih a hei hrinmi cu luatnak a si. Cu zumhnak nih a hrinmi cu teinak a si. Nihin ni ah Bawipa a khuaruah a hartertu zumhnak a ngeimi Hakha Tipil Khrihfabu chungtel kan si ding a biapi tuk. Kannih cu caan tampi ah lenglei mi kan tinak ah hin dawkaw khuaruahhar in mi kan ti khawh cu. Ka khuaruah khi a har tuk caan tampi ah. Keimah ka diriap mennak cu ti mi lungfahnak zong tuah lo prap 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 chim i mi zeimaw cu phone i chawnh hmanh a dawkaw phone hi ka lei nih zeidah a chim ve lai ti ngeih loin phak ti kan thlak cu. kan ethic a ṭhat lo ning le kan zumhnak nih a hrinmi a tet nau khawh ning. E anih nih tah zeite dah a duh ve mi um, a ruahmi le a kalpi mi zeidah a si ti ruah loin kanmah duh salampin mi fak lak in diriam lak in kan ti tikah hin kan philh lo ding cu Jesuh Khrih Pathian nih kan cung i khuaruahhar a tuah dingmi thil aa let lai ti ruah ding bak a si. Pathian kan dawtnak, kan zumhnak ah hin mi ṭhatlonak kan khannak ah Bawipa khuaruahhartertu minung si hna hlah usih. Amah zumhnak le amah kan dawtnak le mi cung i dawtnak kan ngeihnak ah Bawipa a khuaruah a harmi zumhnak ngei ding kha tuzing ah cucu a kan cawnpiakmi si. A donghnak bik te ah Henry Ward Beecher nih a chimmi cu thaizing kong ah hin tlaih dingmi pahnih na ngeih peng a ti. Two handles a ti. Pakhat cu zeidah a si ti sun thinphannak tlaih ding timi na ngeih peng ko a ti. A pahnihnak cu zumhnak tlaih dingmi kha na ngeih peng a ti. Nangmah nih na duhmi i thimnak nawl na ngei. Pathian nih hin yohte yohte tuahtu pawl nih a cungin an ṭhing hna bantuk a kan ṭhing lai lo. Remove control bantuk a kan ṭhing lai lo. Duh thimnak a kan pek cangmi ah Pathian hika zawn ah Bawipa bochannak le vawlei ṭihphannak i thim ding na ngei ko. Nangmah nih na duhmi i thim a ti. Nangmah nawl a si ti. George MacDonald nih a timi cu zumhnak kan timi a tungtlangpi a tlaitu taktak hi lungsaunak a si ti a ti. Cucaah zumhnak i kar kan hlannak ah hin lungsau ding tampi a um. Kan thlarau ram kong lawng si loin taksa ram i kan damnak le kan luatnak le teinak kan hmuhnak ding zong ah hin lungsau a her taktak. Cu bantuk lungsaunak i a hrampi kan i hun laknak ding ahcun zumhnak a si ti kha philh hna hlah usih. Nihin ni ah nang na zumhnak, kei ka zumhnak hi Jesuh a khuaruah a har ve hnga maw? Silole vawlei lei kan kar hlannak tu ah dah Jesuh a khuaruah a har hnga ti kha kanmah duhthimnak ah aa hngatmi a si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.